Initiat 1973 kunnisanaat amerlanerpaat kiassarnermut uuttuutinik immikkut soqangillat namminersorlutikoqartussat initiataa sastuusintit missaanniittut kiassarnermut aamma uuttuutiqangillat uuttuutit inimut ataatsimut ikkunneqartussaq 8000 kooni tungaanut akeqartussaq misissuinerup takutippaa sudeqaterput nuunu ispusatsin Sudeqaterput nuunu ispusatsin maannakkut illi inissiani immikkut uuttuutiqangitsumiipputit immikkununa uuttuutiqangitsumiinneq attaqtortunuqanu kinguneqartartoq tassa massakkut nuumi qapiarfiusaamiipunga assersuutieriartiu immaqa qamani nayugalik kiassarnermut sipaaruissuartarpoq assersuutialugulu qamani tassa naapua kiassarnermut sipaasanani taamaalilluni in ataatimut akiliisarput tassa ima oqarsinnaalluta apeqqutaajunnaarluni sipaarnersipaanginnerluunniit una immikkut pisaaraani assersuutiaarteqanna sipaarluartarpoq immaqa oqaatiutsiu taava taassuma nammineq atuinini taana akilertalertussaavaa taamatut immikkut moorderinik ikkussuusoqassappat ualigaa nuumi maani innuttaasut apersorpakka taamatut immikkut moordeqalersinnaanissarpillugu qanoq isumaqarnersut una ilangutassiaaqar takulariartigu kiassarneqqarsaatialugu ataatsima akiliisarnerput aappatiu illuagivaa kisiaam nammin akiliisalequt akkikinnerissasorivaartaatni kiassarnerm tungatillu uа ajorivara imatut ataatsima akiliisarsimagu tassami akiliisaqutaamassigullerma taamanna iningisaqarnikuuvungusoorlu inissia ataatsimut akiliiqatingalungussoo atuerpiartuunani kamannartoriusarpo ingappu taperluni ukkiumat iluaringilaqa inui alla ima akilersuullugillu pissagaanni idissinammineq taamat akiliisarpis suuttaama neriutigivi allanguisoqarnissaa tassami taamaattariaqarpa immina tuisarnaa joringila tas immikkut akiliistellerniarunitigut atuinaa naamagisimarpaaruanga ajorifisaqartingila kiassarnermut uutuutinik innit immikkut pilersorneqarnissaat innuttaasunit taperserneqarpoq torrangivara aamma immauvungu aningaasartuu tikinnerulersinnaavungu taamaalilluta tassa isumaq tapersersorpat assoriu tassam immikila uuttuutiqalersinnaagunni iluassagaluar tassa innuttaasut ualimut naapitaguttaama isumaqarput inatsisartuni ippassartamanna pillugu oqallittoqarpoq partsiit amerlanerpaat qanoq isuma amerlanerpaat tassunga tapersersuipput tamanna pillugu una ilangutassiaq takulariartigu pineqartut tassaaput uuma assingi najukkani ima ittuni kiassarnermut uutuutinik immikkut peqartanginneq nalinginnaavoq inissiani pisoqqani najuaqartut amerlasuut kiassarnermut immikkut akiliineq ajorput ima paasillugu illut kiassarnermut atuerpiarneq ajoruit akerlianillisanilerisat kiassaat ikumatillugu igalaaq ammatittaruniuk taava illut sanilerisapпит akiliutigisassaanut akileeqataasarputit tamannali inatsisartunit allangortiniarneqarpoq tassa inigisat immikkut tamarmik kiassarnermut uutuutiqalernissaat anguniarneqarami Så for rigtig mange boliglejere ineqartut ininnillupi innittut kiassarnermut akiliutigisartagaat annikilleruissuarsinnaapput tamanniineqartunut pitsaasuussaaq taamatulluuniuiaqatiginnut pingortitamullu pitsaasuussalluni for samfundet og for miljøet også. Siunnersuutiineqartoq maani ataatimiitarfimmi isumaqatiineqaqaaq Jamen det blev modtaget venligt af alle partier. Partiinittammanit tiulluarneqarpoq isimaqatiissutigineqarlunilu ataatimiitsitaliamun iorlateqqinneqassasoq
Naatsorsuutigigaluaakku akerlerineqarnissaa kisianni tamanna pingila. Nuanneqaar siunnersuutigapartiinittamani tigullorneqarmat. Så det var fantastisk dejligt. Siunnersuutiqartup nammineq inuttut atukkanni pillugit inatsartuni suliassangortitivoq. Altså jeg har en helt personlig grund, fordi Siunnersuutigaara inuttut nammineq atukkakka pillugit. Nayuaqarpuut attartortumiit piginnittumut aaqqiinermalillugu ukiorpassuarnilu sulissuutigisimagaluarlugu kiassarnermut immikkut akiliisalernissarput. Inigisarput kiassarnikuarput soorlunu taanik igalaalersuusitsilluta tamannalu kiassarnermut akiliutigisartakkatinni takuneqarsinnaangila. ses på vores varmeregning. Kiassarnermut uuttuut ataaseq tassa inigisamut ataatimut atorneqartussaq Ortatusen koronittungaanut agiqartussaavoq nunatsinnilu uutuutiqanngitsut 6000 tit missaaniitut kisitsaatiineqarpoq kiaptamanna akilissaneqaasiunnersuutiqartup eqqarsaatigereerpaa. Lejeren jo ikke ejer boligen, så i princippet så kan man jo Attartortut inimik piinnittuungillat iniminiillu qammatitulliani anisinnaallautik taamaammattaakku akiliissangillat. Tässä ilangutassiartakoreeratsigu maana apersussavara naalakkersuusoq avatingisunut naalakkersuusoq malahoikuku una siunnersuut naalakkersuusuningaani qanortiguisiu Tutamugariitava tiunnersuulerartat Mikael Rosing demokraatinerse ama qoyappiitsattugu aamaritaanna tiunnersuulaannuannaauliorpu naalakkersuusuningaani taamnoqortaraartiva ama uani pingarpoq quraayangatsa artaqarti quraayappiinitsa uani aningaasat innuttaasu aningaasala eqqartnerqarmalaama milioni artaqarti sunaana quraajarsalligit piniarpisa uani tiunnersuuliorpui naalakkersuusuningaani miitiuleqartitsa quraayaaleqartitsa atsiingiti torti alitsavarput agiginniilu alitsavarpu qaliaatoquni ikkutsungata upalini agissulilu alitsavarpu tortiituttuartiinerse taman taqqitsinalivarpu kisiattusaamaannarparpu taamaantaqartarti taamaamma quraayaaleqarnitsaa uai tiunnersuuliorpu tamanna piviusortiorpa piviusortiorpo uani aningaasat amortakkaayu pineqarput 50 miljoonit tigittuun aningaasat pineqarput taamaammat inuiaqalingi aningaasala alertuatsangittiin pitsaalimi aamma kiilitsaa eqqartaalittuun aingitsin pitsangitta taamaamma quraayaaleqarnitsaa uai kaamattuuliorpu naalakkersuusungaani aningaasissaqarpuu tas ortaformilion korooninik aningaasissaqarpuu taanna quraayaani tagilitsava qaniisertila imaatsinnaao quraayaani tagilikkaa attartivinnaalo taamaamma quraayaanitsa taanna ulaqqeorpu taani aammali quraayaana 2017 aattartissimalerpa neriuppu naamatissimalit oqarput 2017 naamassinissaa kisia unnaqqaquummita attartortut naatorsuutigisinnaavaa immikkut uutuutin peqalernassan taanna quraayaani tagilittaaraangarpain naatorsuuliorpu 2017 aattartissimalernaani taan akkuanneqaimaarti taavali uagi naalakkersuusu inatsiartuttu taamanitsakki aalaangamarpu neriuppua 2000 ertanangani taanna aalaangippigimaarippu taavali taakkuaninga alivilitsani tusartuttuun qanerpia ertaleqarnitsaani maani nuumingaaniit koinneerimut uteqqissugut